Bismilláhir Rohmánir Rohím. Assalámu aláikum. Saudi Arobore munafek kiyólla hoóde? Saudi Arobore no, Saudi Arobor zaga yián de asé, añára Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor ekká dade foidaici zaga, ziyán tamam ummote musolmanor de asé ekká pak zaga. Ziyánor mazé só só nobi ókkol de asé foida óiye, ar duniyattún hótom óiye. Sobse boro Rosulullah sallallahu alaihi wasallam nobi ókkolor soddar, híbar ekká zaga. Saudi Arobor mazé zibá niki ehón kingdom asé, yani Saudi Arobor hókumot asé, ibáre munafek hókumot kiyólla hoóde, yián one short or mazé buzíbolla kucíc goré. Gazar mazé, yani Folostinor mazé takriban 2 bosór óiye ya, Israile fottín guli mariyóre házar házar musolmanore de asé cóhid gorí féler. Honó ekkán musolmanor dec kissú nohór, nizamor mazé asé. Mogor zedún niki non-Muslim country asé, non-Muslim country decór mazé fottín peaceful protest gorér Folostinolla bóli. Héçe sobse boro cámil asé de añárar Australia. Australiar mazé 99% non-Muslime Folostinor cántilla bóli dua goré, ar sorkar loiyóre lorai goré. Lastotte Australia hókumote pablikore yián edda hoó diyé de ken, Australia loiyóre Israil loi honó ekkán business taallukat ar no tákibo. Toi Saudi Arobore kingdom munafek baccá kiyólla hoó ze hoói faro né tuñí? Goto 2 dinor age Saudi Arobor mazé uggúa boithók óiye, zibánor mazé niki Amerikar president Mister Trump cámil accíl. Toi Saudi hókumote Amerikar razare 600 billion dollars, cóñço emon no báiyain, 600 billion dollar, yani 600 billion dollars Amerikare de asé invest diyé. Ede nam hoiyé de investment goré hén hoiyé. Mogor investment no, asóli óilde de asé Amerikare donation diyé de. Onora beggúne hoói faro Amerikaye yíattún Israilore modot goitté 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 Amerikar baset de asé hótom ói giyé goi. Te híyar fore Amerikar mazé de asé oin dóijje, héçe yó luksán óiye. Te Amerikar hálat, economy completely down ói giyé goi. Te Amerikaye golloti goríyore Israilor modot goijje. Israile de asé masum Folostinore de asé bom felar. Te Amerika ziyóttor mazé goto furu Saudi Arobor mazé aiccé, baccá loi dol óiye, Saudi Arobor baccáye 600 billion dollars Amerikare diyé, investment buli hoiyóre, mogor investment no, donation hísabe diyé de, Amerikare modot goijjé de. Te Amerikaye thiañ íba dibo de hoçé? Israilor mazé. Te Israile maribo de haçé? Musolmanore. Añárar musolmanor begairot sóiya, hondilla begairot. Bicí maincór zehénor mazé yián sual aiyé. Folostinore hótom goijjé de yiánor asóli zimmadar honnúa? Zodi añár hísabe, kiyólla añára inor sombonde fottí research ókkol gorír, hóbor ókkol sair, hákikotore buzí farir. Yiánor mazé tinnán musolman dec cámil asé. Foóla cúrur mazé Saudi Arob, dusra lomboror mazé Dubai, tin lomboror mazé Misir. E tiníyan dece Folostinor koumore hótom gorédde. Kiyólla hoi faro ni? Israilottú honó takot nái, tattú military asé de. Te ta thiañ edde, thiañ ar foicá takot dedde hone? Saudi Arobe, Dubaiye ar Misire. In thiañ dedde hontú hoi faro né? Hondilla goríyore? Itará thiañ de asé Amerikar de, Amerikaye de asé thiañ hoçé hoçé de. Israilor mazé de. Israile átiyar kiniyóre bum marer, hare? musolmanore. Ó munafek Saudi Arobor raza Salman, 600 biliyon dholar tui Amerikare diyós, bana héntu zodi bana 1 biliyon dholar zodi tui Folostinor mazé duk fadde manúicoré diti buli tará faní loi hána loi dunna faitó noné. Endilla munafek musolmanor uore, musolmanor dec buli hoi endilla munafekor mazé asé. Tamam aji ókkol, zedún niki Makka Corifor mazé ehón aji ókkol asé, beggúnor hañsé yián request. Onora beggúne miliyóre King Salman Khanore foila cúrur mazé hótom goró. Zetodin mula King Salman Khan, King Salman zinda tákibo, musolmanor borbadi jari tákibo. Ite óilde sobse boro musolmanor ducmon, munafekor bútore. Tolla buli añára tamam koumottún iín buzí faron sa, hákikot hontú aiyér. Israilore hótom goríbar zimma, Israilore thiañ loi modot dedde, Folostinore hótom goredde, iín munafek ókkole no, iín tuñí añár thiañ loi estemal goredde. Saudi Arob, Dubai, or Misir. Itará dahádde arekkán, mogor tarár niyot arekkán. Kurul kurul thiañ Amerikare der, Amerikaye Israilore der, Israile masum fuaindóre hótom gorer. Amerika Trumpe nize bade hoiyé de, híte zetodin mula Israil kamiyab no óiyo, hétodin mula Israilor sáat dibo buli hoi de asé te wada goijjé foila mitingor mazé Amerikar razaye. Tui héndilla zagar mazé 600 biliyon dholar kiyólla Amerikare dódde? Héndilla mazé hotá bicí bura aiyé, naki tor mare dile de Amerikare, naki tor biçire dile de Amerika? Munafekor fuain. Hás gorí Saudi Arobor mazé asó de aji ókkol beggúne miliyóre tuáñra itaré hótom gorí no faror. Ite óilde sobse boro cóitan, Iblis. Iblisore fattór maronottú aró házar guna betor, iye Saudi Arobor razare fattór maron nan. Yián tamam musolmanolla buli wajib ar foroz.